Neli kachinghon parpik man kedo jirpo jirpi lapen friends, followers, subscriber do-an aphan sitame pining bithot sitame apor keme kelong pen ajok nanglitum kadokave aphan sitame labangso video pen ajok puthot kardom. Pining bi nanglitum pen ison alamthe nangkachethan mate nangkacheshare rapetji aphansi neli labangso video pen ajok puthot vangthulo. Pining bi nanglitum pen kachethan rapetji labangso alamthe mate atopic lutde aphrang kadokave aphan sitame choningri thu lahenlo. Video kecheng pen kejun lang tha, masapso apor nanglitum pen kacheshare kangtung mate kacheshare rapetji aphansi labangso video neli puthot nanglitum aphan panong thulo. Pining bi nanglitum pen kacheshareji alamthe mate atopic ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum prekjam prekjam mate ake-ongpi asar lamthe do, pen labangso asar lamthe, asar lamthe tin sitame a background isi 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 ason do. Halabangso background kachepatujoi mate ilitum asar lamthe anung anat kachepatujoi ason ilitum ridamlo pulo tangte theklong. Si labangso asar lamthe mate ilitum nonpu sitame kepalamthebom labangso asar lamthe anung kachepatujoi alamthe le ridam nang. Pining bi nanglitum pen labangso asar lamthe anung kachepatujoi kiridamji neli nangkachongvai labangso asar lamthe ke lahenlo. Ilitum nonpu sitame chethanbom lapen ilitum aphan arta dum chot chot atum kopine ison bak pulo tangte kaningje, lason ilitum arjulo. Chothe bu kengtham charpu mate pharlem sai pu alamthe nangle neli ilitum kadokave sitame arjulong, arta kedo kedo atum kaningje labangso alam nanglitum sitame arjulong tahai. Labangso alamthe mate labangso asar lamthe anung anat kachepatujoi alamthe kopima lale ridam rapet nang phelo pining bi neli video athepi abangke. Si ilitum labangso asar lamthe athepi mate a background anat jongsi itum lutdam lari tarlip damlo pulo tangte ilitum ketheklong kachini aharji ke lason henlo. Chothe bu kengtham charpu mate pharlem sai bimu pu inglong mate ilitum Karbi akhei atum hako inglong kedo ahut a lifestyle halason kopi kopuson pu ilitum chini. Ladak sonni sonthom alam ilitum long ison abangke lahenlo. Chothe pu ke nonthe aphanlo, nonthe kepathe apor lake ningkreng ahut lapen lason itum longlo, lapen sonni ilitum kelong abangke pe apre mate choi tame pe seleng tame ba sator sitame apre, labangso apre aphan ilitum thekdamlo. Lapen sonthom ilitum kethek thulong abangke lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum keklem a-order dur inglong kori inglong asai ketiki itum kopisi ketiki ma pen kopusonsi kedo ma labangso alamthe aputhak ilitum ladak sonthom alam theklong. Ante kechengsi aphan ison alam itum nang nang. Kechengsi a point mate kechengsi alamthe abangke nonthe alam dak itum aphan nangthanlo. Nonthe ke ajat anonthe sitame barlai sek ke latum patheji lapen ningkreng ahut si kriji. Labangso anonthe ningkreng ahut krilo pulo tangte kekri apor hala anonthe athe angmi lapen angsu amokha abangke ilitum ape apre along nangbondun joipik. Lake ilitum aphan botor bokan mate kangsam abotor alam ilitum aphan thanlo. Pen sonni alam abangke lahenlo pe apre. Ilitum Karbi akhei atum ape prekjam prekjam ape do angbong pen sator seleng punon pen prekjam choi punon ilitum Karbi achoi lapen pe ri pule pudam nang ho, ilitum ape ri ove ko-an atum kamatha pen tong non ilitum aphan labangso pe ador keso aman kedo pe sarpi lapen prekjam prekjam ape choi pe ri lahai ilitum aphan ilitum Karbi akhei ove barim atum ilitum aphan nangpamot tekang ne labang ilitum matha dun ne. Latum ove ko-an pami det modify det tong non pini ilitum kelongdun ne labang ilitum kematha dun ta un-e. Sitame ladak ilitum kelongthu ke lahenlo, labangso asar lamthe keplang un ahut abangke ilitum ape ri apre abangke nangprekdak lang. Si halabangso ahut apre along abangke nonthe kebondun joipik. Lapen labangso nonthe kebondun apre along kebon ong sator punon rikong ade punon lapen ta choi ade along punon ba apre along punon labangso apre along labangso nonthe kebondun ong hala akengtham punang ho. Akeng kacharbu labangso nonthe pe apre along kebon sek bon sek apotsi kedam aling la akengtham kacharbu mate akengtham kachelap pon ajok sodaklo. Si labangso kesodak apot mate kesodak ajok kosonsi labangso apre kepaprek thekpo ma pu monit atum mate ilitum ove barim atum nangmathalo. Amatsi aphi abangke hala apre abang sitame nangpaprek thusi pharlem sai kepharlem aja nangdolo. Pu ilitum ladak chinidam. Si chothe abu kengtham charbu mute pharlem sai memu pu. Aphrang abang ke pu ahon pen jangphrang tahai choi sitame ba kaprek kaprek apir along sitame jangphrang apotsi ilitum akengtham mate ilitum akeng along labangso kachetheng kachelap pen ajok ekeng sodak. Lapotsi chothe abu kengtham charbu mute pharlem sai memu pu ilitum asar lamthe kepalamthe dam ta lahenlo. Lapen sonthom alam ilitum kelongthu abang ke halabangso katiki kopi asai katiki si ilitum Karbi akhei atum aphan ove barim atum aphan halabangso ahut laso anon thepe apre along nangbondun ra hala kengtham along kacharbu long ma pulo tangte labangso apor ahut abang ke sonni asai katiki ilitum theklongji ladak aharchi atum theklongji. Ison abang ke lahenlo non the kekri ke aporlo pulo tangte ilitum inglong arit chubok kemen aporlo, laisonlo. Lapen sonni abang ke labangso akangsam apor ahut mate ningkreng apor ahut henlo hala ilitum akhei atum katiki laha. Labangso laha ke adap prang prang ingtingrim ingtingrim si endam nai lapen vatdam nai pu henlo. Si labangso laha kachelang damji aphan abang ke thengtong pen, halabangso ke torch light pini kavete pu apotsi thengtong pen ponsi ajo longle aklong thekrimlo pulo tangte barsi laha along padeji. Si laha along lapen chubok keroi pun ahut pulo tangte lahai anon the abang ke hala choi apre along ba pe apre along nangbondunpo. Ansi ilitum akhei hala ar-e pen ajat pen la non the chikoipo. Ilitum akeng mate ilitum ove barim atum akengtham. Halabangso non the apre, pe apre along labangso non the nangbonsi akengtham charbu longlok henlo. Lasi sonthom alam labangso asar lamthe along ilitum ketheklong ne lahenlo. Chothe abu kengtham charbu mute pharlem sai memu pu. Peningve ilitum kachethan dam thihek pen ke lahenlo. Sonthom alam labangso lamthe, asar lamthe along ilitum kelong ke lahenlo. Non the lo ison abang ke, ison abang ke ilitum ape apre nangpami thubom pu alam itum dak aharchi theklongbom. Lapen sonthom alam abang ke itum kethekthu long abang ke ilitum keklem kedam kopisi halabangso ahut kopi asai si ketiki ma pu alam ilitum dak chinidam. Ante kachinghon jirpo jirpi kadokave aphan sitame choningri thulo, labangso alamthe aphuthak, labangso asar lamthe along aphuthak kele damde a background hala kachepatujoi ason neli nanglitum pen nangchethan rap keklarkle kelele do pulo tangte kethek kere set aman kedo atum pen nangpaklardunpo, nangthe nangpachinithupo pusi ningthelo. Ante peningve aphan abang ke lapu-an lang tonkok lonang, dome thakme.